A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Laengz zingh jiex daaih dongh waac hnamv daaih maaih camv dauh yaac weic yie daux gaux orqc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic, dongh waac maaih buonc caux jienv zoux Ziouv nyei gong oc. Ganh hnoi mbuo aengx borqv ndau waac cuotv I^yipv Sou orqc. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh mbenc nyungc-nyungc, mv gunv mienh fai cong-mengh orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux 普通話, se 普通話. Mbuo gorngv taux 普通. Ih hnoi mbuo gorngv taux ndau waac 普. 普 wuov joux waac se benx ndau waac, benx hnangv nzung orqc, nzung nyei pou aqv. Ninh hnangv haaix nor lauz, ninh qiex hlang, ninh qiex aiv, ninh nyei qiex yuonh fai laic fai mbuov fai, dongh norm dorngx mbuo gorngv pou, Janx-Kaeqv heuc 普. 普 se gorngv ninh mbuo hoqc lorh nzox nyei mienh, hoqc patv daanh baah nyei mienh, ninh mbuo zuqc hiuv duqv mv deix jauv, hoqc pou nyei jauv. Se gorngv meih maiv haih gan pou mingh, mv haih gan ninh mbuo bun daaih nyei pou nor, meih maiv haih baaux nzung, fai maiv haih nyienz duqv kuh muangx. Naaiv se mbuo gorngv taux pou orqc, Janx-Kaeqv gorngv 普 orqc, dongh mv joux waac. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo haih koi mienh waac muangx nyei oc. Mangc gaax meih mbuo maaih Facebook nyei mienh, meih mbuo yaac bungx naaic duqv nyei, fai meih mbuo maaih YouTube nyei mienh, mbuo yaac koi YouTube duqv nyei. Weic zuqc ih zanc mbuo mienh waac se maaih ziex nyungc za'eix muangx duqv nyei orqc. Se gorngv mbuo mv maaih 收音機, mbuo koi naaic muangx duqv nyei. Ninh gauh njang. Liuz se gorngv haih siou duqv nor, mbuo siou jienv, haaix zanc bungx ninh haaix zanc cuotv. Mv maaih nyei mienh meih mbuo koi 收音機 daaih fih hnangv nyei orqc, lungh ndorm lungh muonz daaih maaih nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Mbuo yiem seix zaangc zuqc bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc mbuo se Ziouv ganh zeix daaih. Ninh hiuv duqv mbuo jiem zuqc nyei, da'faanh bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Mbuo daaih mangc gaax lomh nzaangc nyei mienh, mbuo nyei zaangc Diex zeiz ninh cuotv daaih. Mbuo gauh jaaix jiex mienh nyei biauv, Ziouv oix goux longx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo, Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc kungx hnyouv nzengc nyei kaux Ziouv nyei en, ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux gouc yaac caux dongh yiem, bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zuangx yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo, Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc kungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en, ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux gouc yaac caux dongh yiem, bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung ninh mbuo gorngv taux Yiutai Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh haih mbenc nyungc-nyungc mv gunv sic cong-mengh mienh. Mbuo ganh baamh mienh nor mbuo mangc mv buatc nqa'haav hingv nyei sic mbuo maiv haih zoux, mv baac Ziouv haih zoux nyei, weic zuqc Ziouv se dongh hiuv duqv maanc sic wuov dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc sienx ninh. Se gorngv Ziouv caux mbuo fih hnangv, mbuo maiv zuqc sienx. Gorngv taux naaiv oc, jaa-ndaangc oc, gorngv taux mbuo nyei jauv-louc nor yie gorngv taux maaih deix mienh gorngv, se gorngv mbuo sienx dauh Ziouv, mbuo sienx dauh Yesu za'gengh maaih nor, mangc gaax yiem haaix, bun ninh hinc cuotv daaih bun yie buatc dangh yie manc-manc sienx. Mienh muoz-doic aac, baamh mienh nyei cong-mengh yietc norm lungh ndiev gapv zunv daaih hoqc Tin-Hungh caux mangc Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Se gorngv mbuo zuqc hnangv ganh nyungc ga'naaiv nor, o, za'gengh maaih maah! Yie za'gengh buatc liuz nor yie sienx aqv. Za'gengh maaih nor bun yie duqv buatc dangh naaiv buatc dangh wuov yie ziouc laengz sienx. Se gorngv hnangv nor nor bun cing gorngv Tin-Hungh gauh faix mbuo mienh, mbuo mienh gauh guai ninh mi'aqv, sienx zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo sienx bun cing gorngv mangc mv buatc, mv baac hiuv nyei liuz mbuo laengz sienx. Sienx naaic se hnangv nor oc. Hnangv naaiv mv dungx hnamv gorngv, o, oix zuqc zuov yie za'gengh buatc ndaangc, za'gengh hiuv ndaangc, gengh mengh mengh nyei buatc ninh yiem lungh njiec daaih yie manc-manc sienx. Taux norm ziangh hoc mbuo nyei ziangh hoc jiex mi'aqv oc. Norm ziangh hoc buatc mi'aqv, mv zeiz sienx aqv. Sienx naaic se mv buatc yaac sienx nyei wuov nyungc. Ziouv mv maaih haaix dauh haih hoqc hiuv ninh nyei jauv tov nzengc. Mv maaih haaix dauh haih hiuv nzengc manc-manc sienx. Hiuv mbuoqc haaix, sienx mbuoqc haaix gaux aqv. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux jiex daaih nyei wuov nzunc aqv, mbuo gorngv taux Yiutai Mienh zuqc I^yipv Mienh hoic kouv nyei, hoic ninh mbuo zoux gong kouv taux ndoqv. Liuz oix bun tengx yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn zorqv m'jangc dorn, gu'nguaaz dorn nyei maengc. Mv baac mv deix m'sieqv dorn gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, ninh mbuo mv zoux, bun gu'nguaaz dorn duqv maaih maengc ziangh cuotv seix daaih. Liuz hungh diex aengx njiec nzunc lingc heuc oix zuqc zorqv yietc zungv siang-yungz nyei gu'nguaaz dorn mingh guangc wuov ndiev ndaaih. Zeiz nyei saah? Jangx duqv nyei fai? Ninh mbuo hiuv nyei fai mv kang sic, Ziouv ceix fuqv bun dongh wuov tengx yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ziouc zoux longx bun tengx yungz gu'nguaaz wuov deix m'sieqv dorn. I^saa^laa^en Mienh aengx jaa hiaangx jienv faaux yaac henv, weic zuqc tengx yungz gu'nguaaz wuov deix m'sieqv dorn gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo ganh nyei jaa. Tin-Hungh maiv la'kuqv dongh meih zoux nyei kuv sic. Maaih mienh maiv oix, mv baac da'faanh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv meih. Meih ganh hnamv mangc gaax meih zoux nyei naaic horpc nyei fai? Se gorngv horpc, meih ziouc maaih Ziouv nyei njien-youh, meih ziouc duqv Ziouv nyei fuqv. Mv baac se gorngv zoux liuz gorngv liuz meih haiz maiv njien-youh, gorngv liuz meih ganh yaac hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, yiem haaix meih yaac hnangv nor kouv kouv wuov nor, meih ganh zuqc zaah mangc gaax meih nyei sienx fim caux meih zoux nyei jauv horpc Ziouv nyei fai? Se gorngv yiem Ziouv nyei nza'hmien doix jienv wuov, mv maaih haaix norm dorngx nqemh, mv maaih haaix norm dorngx bun mienh daanh, bun cing gorngv longx nzengc aqv. Souv duqv Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc Ziouv se cing-nzengc wuov dauh. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh haih mbenc nyungc-nyungc, Cuotv I^yipv Sou ninh gorngv taux oc, dongh ninh mbuo zuqc zoux nouh nyei ziangh hoc, kouv nyei ziangh hoc, dongh naaiv norm ziangh hoc ziouc maaih dauh fu'jueiv cuotv seix. Naaiv dauh dorn yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv taux wuov dauh dorn naaic ninh diex maac benx Lewi wuov fingx mienh. Yiutai Mienh aah, maaih 12 fingx oc. Mbuo jangx duqv nyei saah, dongh waac Yaakopv nyei dorn aqv. Yaakopv maaih 12 dauh dorn ni. Maaih dauh heuc Yosepv daaih yiem I^yipv Deic-Bung ndaangc, dongh wuov ninh gorx mbuo maaic ninh daaih zoux nouh. Nqa'haav ninh muangx Tin-Hungh nyei waac gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh duqv zoux hlo gunv nzengc I^yipv Deic-Bung. Dongh naaiv deix 12 dauh dorn se benx 12 fingx nyei ong-taaix-ngaeqv. Hnangv naaic nor, Lewi se benx yietc fingx dongh waac maaih yiem naaic 12 fingx nyei mienh. Lewi nyei dorn longc Lewi nyei sieqv ziouc yungz duqv dauh gu'nguaaz. Ninh maaih jienv sin nyei ziangh hoc, ninh yungz daaih liuz ninh siev maiv duqv dorh mingh guangc wuov ndiev ndaaih. Ninh ziouc bingx jienv dorh, dorh taux 3 hlaax nyieqc gu'nguaaz haih nyiemv aqv. Ninh muoz-doic, 3 hlaax nyieqc gu'nguaaz haih nduov mienh nor oc, haih nqu, haih jatv, dengh dengh nzueic, nyiemv yaac mbui aqv, haih geuv giuv nyei heuc bun mienh haiz nyei. Hnangv naaic Ging-Sou ninh gorngv taux ninh bingx jienv dauh gau 3 hlaax nyieqc, bingx gau ninh bingx maiv mbueiz aqv. Bingx maiv mbueiz oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh ziouc daav za'eix longc nduoqc diqc normh zieqv daaih benx yietc norm ndaan, aengx zorqv i nyungc ndau-ndiev nyei zung naaic jienv liuz hlorpv gu'nguaaz dapv jienv ndaan gu'nyuoz liuz dorh mingh an wuov Nai^aa Ndaaih luoqc diqc lomc. Ninh guangc nyei ziangh hoc, ninh dorh mingh hlorpv gu'nguaaz dapv jienv ndaan nyei ziangh hoc dorh mingh an jienv wuov luoqc diqc lomc nyei nqa'haav, ninh ziouc mbuox waac ninh nyei sieqv, benx dauh dorn nyei dorc. Ninh gorngv, heuc meih mingh souv jienv wuov huaav ndaaih mangc gaax meih nyei nauz oc. Mangc jienv naaiv nauz mangc gaax aav dangh hnangv haaix nor. Ninh nyei sieqv za'gengh muangx ninh maa nyei waac, ziouc za'gengh mingh taux wuov ndaaih hlen mangc jienv ninh nauz, dongh wuov ninh maa an wuov norm longh wuov, wuov norm ndaan wuov. Liuz mbuo hiuv duqv nyei fai? Naaic norm ziangh hoc Yiutai Mienh duqv gu'nguaaz dorn camv nyei ziex dauh oix zuqc guangc Nai^aa Ndaaih bun wuom-torngx mingh, mv hiuv gorngv zuqc naang nyorqv, zuqc ga'naaiv ngaatc nyanc, hieh guaiv ga'naaiv camv nyei zinh ndaangc naaic mienh zoqc saeng-kuv camv. Yiem wuom nyei saeng-kuv ziex nyungc yaac gamh nziex nyei. Bungx njiec ndau mingh haih torngx duqv taux haaix? Haih zaeqv taux haaix norm dorngx gu'nguaaz zuqc wuom ziemx lauh, haih namx, haih juangv, aav dangh jaang nqaatv, dangh hnyouv sie, dangh yuoqv, aav dangh juangv. Mv baac dongh dauh maac ninh mbuo zieqv ndaan daaih bun ninh nyei dorn bueix jienv gu'nyuoz, dorh mingh hlorpv an jienv wuov luoqc diqc nyei lomc ga'hlen, bun ninh sieqv zunc jienv mingh mangc, bingx jienv mangc mangc gaax hnangv haaix nor. Dongh ninh nyei dorc mingh mangc nyei ziangh hoc mbuo hiuv nyei fai maaih haaix dauh daaih? Ging-Sou gorngv, Faalo Hungh nyei sieqv mingh wuov ndaaih nzaaux sin. Mienh muoz-doic, meih mbuo hnamv longx deix. Hungh nyei sieqv mingh wuov ndiev lomc wuov ndiev ndaaih nzaaux sin. Naaiv benx caqv-bouc nyei sic nyei fai? Mbuo hnamv daaih caqv-bouc cuotv daaih, daaih yiem yiem daaih loz-hnoi mienh oix zuqc mingh hnangv nor nyei fai? Ninh mbuo dorh haaix nyungc daamv hnangv nor zoux? Liuz weic haaix diuc hungh nyei sieqv yiem hungh dinc maaih jienv wuov ninh mbuo nyei nzaaux sin nyei zoh ndongc wuov yaauc, ninh ziouc hnangv ga'naaiv yiem biauv nzaaux sin? Yiem wuov ziemx jienv sueih binc meih ziemx ndongc haaix lauh yaac duqv, bou la'haaix daaih souv jienv nqa'haav yiem wuov fu-sux meih. Yiem jienv wuov meih oix longc haaix nyungc ga'naaiv ndaang, oix longc haaix nyungc nzaaux sin ga'naaiv, zoux haaix nyungc yaac duqv nzengc. Mv baac ziouc hnangv ninh mv yiem hungh dinc nzaaux sin, ninh daaih naaiv lomc yiem wuov ndaaih nzaaux sin. Dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziepc gouv yietc gouv oix zuqc fungx nzuonx bun Ziouv. Maiv zeiz mbuo nyei, mbuo maiv horpc zuqc korv-fiqv. oix zuqc ziex duqv benx Ziouv nyei, fungx nzuonx bun Ziouv buangv hnyouv buangv eix. Oix zuqc buangv hnyouv fungx nzuonx bun Ziouv, bun nzuonx ziepc gouv, bun liuz maiv dungx korv-fiqv, daanh faanh ziepc zuoqv nyei hnyouv bun mbuo maiv gauh nyanc Ziouv ganh ceix en. Cuotv liuz ziepc gouv mbuo corc maaih deix, horpc zuqc maaih hnyouv cuotv mingh nziex taux ganh dauh. Njoux Ziouv oix mbuo hnangv naaiv zoux, maaih hnyouv hnamv taux ganh dauh. Oix zuqc bun deix dongh ngorc jienv yiem wuov deix, aengx jangx taux deix jomc kouv maiv maaih lui-houx, maaih hnyouv zieqc taux ganh dauh. Tin-Hungh gengh oix ceix fuqv, fongc horc nzuonx Ziouv ziepc gouv yietc gouv. Maiv daan zinh nyaanh, cong-mengh caux jienv ziangh hoc, nyungc-nyungc dongh Ziouv ceix bun daaih, ziepc gouv yietc gouv bun nzuonx. Oix zuqc bun deix dongh ngorc jienv yiem wuov deix, aengx jangx taux deix jomc kouv maiv maaih lui-houx, maaih hnyouv zieqc taux ganh dauh. Tin-Hungh gengh oix ceix fuqv, fongc horc nzuonx Ziouv ziepc gouv yietc gouv. Maiv daan zinh nyaanh, cong-mengh caux jienv ziangh hoc, nyungc-nyungc dongh Ziouv ceix bun daaih, ziepc gouv yietc gouv bun nzuonx. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux hungh sieqv mingh wuov Nai^aa Ndaaih. Mv diuh ndaaih heuc Nai^aa oc, ninh nyei mbuox se heuc Nai^aa. Hnangv naaic mingh wuov nzaaux sin, dongh naaiv norm ziangh hoc ninh nyei bou, ninh nyei m'sieqv bou mingh wuov saau nziaauc. Ninh mbuo ziouc buatc wuov ndaaih hlen maaih lomc yaac maaih ndaan. Ging-Sou gorngv taux hungh sieqv buatc wuov norm ndaan yiem wuov luoqc diqc lomc ziouc heuc ninh nyei nouh beiz mingh zorqv daaih. Hungh sieqv koi mangc buatc gu'nguaaz dorn, gu'nguaaz yaac nyiemv aqv. Hungh sieqv buatc ndaan, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo nyei diex hatc njiec daaih gorngv, da'faanh Hipv^lu Mienh nyei gu'nguaaz dorn oix zuqc zoi guangc ndaaih, mv dungx dorh, mv bun dorh, haaix dauh yaac baac mv maaih leiz dorh. Mbuo hiuv nyei, se gorngv mbuo benx sieqv naaic, mbuo nyei die hatc haaix nyungc bun mbuo nyei guoqv nyei mienh, mbuo zuqc hiuv nyei. Liuz buatc ndaan, ninh yietv koi mangc ziouc buatc benx gu'nguaaz dorn, gu'nguaaz ziouc liemh zeih nyiemv aqv. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh zoux nyei gong. Se gorngv maiv zeiz hungh sieqv buangh, se gorngv maiv zeiz ndau waac m'sieqv dorn, mbuo hnamv daaih se gorngv benx hungh nyei dorn fai benx m'jangc dorn daaih buangh, fai benx ninh mbuo nyei janx-baeng daaih buangh nor, ninh mbuo hnamv daaih mv dauh gu'nguaaz dorn nyei maengc hnangv haaix nor. Zoux baeng nyei mienh haaix zanc yaac cipv jienv nzuqc ndaauv nyei. Zoux hungh dorn nyei mienh maaih leiz daix mv dauh gu'nguaaz mv baac mv dorngc leiz, weic zuqc ninh die hatc njiec daaih ni. Ninh hatc njiec daaih nyei lingc naaic jienv haic. Yietc norm guoqv gorngv nyei waac za'gengh zien, dongh wuov hniev nyei liuz mbuo yaac la'guaih zoux mv duqv nyei se benx hungh diex nyei waac. Hnangv naaic Tin-Hungh paaiv naaiv dauh hungh sieqv daaih naaiv nzaaux sin. Buatc naaiv dauh gu'nguaaz dorn, gu'nguaaz nyiemv nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv, hungh sieqv korv-lienh haic. Ninh gorngv, Aav, naaiv Hipv^lu Mienh nyei gu'nguaaz niaa. Ninh hiuv nyei, zeiz nyei saah? Se gorngv orv naaiv guaax benx Hipv^lu Mienh nyei guaax naaiv, nyei die heuc mv dungx dorh, aqv zoi guangc aqv, mbienv ndaan nqopv ga'ndiev, mv dauh guaax dorn yaac daic mi'aqv. Fai la'guaih hopv guangc jienv ndau lomc yaac duqv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv, hungh sieqv ziouc liemh zeih korv-lienh haic. Weic haaix diuc gu'nguaaz dorn ndongc naaic camv ninh mv buangh ganh dauh, mv buatc ganh dauh guaax dorn? Ninh kungx doix jienv dauh guaax dorn buatc hnangv. Ninh yie buatc ninh gorngv, Naaiv Hipv^lu Mienh nyei guaax. Ninh hiuv nyei gorngv naaiv benx yie mbuo nyei win-wangv nyei gu'nguaaz dorn. Ninh liemh zeih gorngv nyei ziangh hoc, mv dauh gu'nguaaz nyei dorc, dongh ninh nyei maa heuc ninh daaih mangc wuov, ninh ziouc liemh zeih tiux cuotv daaih naaic gaax hungh sieqv, Meih oix bun yie mingh lorz gu'nguaaz maa, dongh wuov maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv nyei, daaih tengx meih dorh guaax nyei fai? Hungh sieqv gorngv, Oix nyei, meih gunv mingh lorz daaih. Wuov dauh sieqv ziouc tiux jienv nzuonx biauv mingh mbuox ninh nyei maa. Faalo Hungh nyei sieqv gorngv, oix lorz dauh gu'nguaaz maa, dongh wuov maaih nyorx nyei, tengx ninh dorh gu'nguaaz. Liuz ninh mingh lorz ninh nyei maa ziouc za'gengh daaih taux hungh sieqv hnangv daaih nor gorngv. Faalo Hungh nyei sieqv gorngv mbuox gu'nguaaz nyei maa, Tengx yie dorh naaiv dauh gu'nguaaz oc. Yie bun gong-zinh meih nyei. Gu'nguaaz nyei maa ziouc hlorpv gu'nguaaz mingh dorh. Gu'nguaaz hlo deix ninh nyei maa fungx mingh bun hungh sieqv, ziouc benx hungh sieqv nyei dorn mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh nyei gu'nguaaz, mbuo ganh nyei mba'nziu gorn, mbuo ganh zieqv ndaan daaih hlorpv ninh mingh an jienv wuov luoqc diqc lomc, mbuo yaac mv hiuv gorngv aav dangh ninh buangh haaix nyungc, mbuo mv hiuv. Mv baac naaiv dauh gu'nguaaz nyei maa za'gengh daamv hlo. Ninh yaac za'gengh sienx dingc gorngv Tin-Hungh oix njoux nor, Tin-Hungh haih njoux duqv nyei. Hnangv naaic nor ninh ziouc hnangv nor zoux liuz nqa'haav laai maiv mangc gaax. Hungh sieqv za'gengh buatc naaiv dauh gu'nguaaz dorn yaac za'gengh korv-lienh yaac za'gengh hnamv haic. Liuz ninh nyei dorc ziouc daaih taux naaic gaax, Oix nyei fai laeh? Se gorngv yie tengx meih lorz dauh waac maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv nyei m'sieqv dorn daaih tengx meih dorh. Norm hoc naaic haaix dauh yaac yungz gu'nguaaz nyei, mv zeiz daan wuov dauh m'sieqv dorn yungz hnangv. Hnangv naaic nor, mingh lorz Yiutai Mienh naaic haaix dauh yaac duqv nyei, weic zuqc gu'nguaaz naaic mbuo kuv jangx yungz daaih i buo hlaax nyieqc naaic haaix dauh maaih gu'nguaaz nyorx nyei, corc maaih nyorx longx nyei. Hnangv naaic nor, hungh sieqv hiuv mv hiuv yaac mv bei, mv baac ninh nyei dorc mingh tiux mingh mbuox ninh nyei maa, ninh maa daaih taux daaih, hungh sieqv gorngv mbuox ninh, Meih tengx yie dorh wuov dauh gu'nguaaz oc. Yie bun gong-zinh meih nyei. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh mbenc nyei sic ndongc haaix nyei longx. Mbuo ganh nyei gu'nguaaz mbuo ganh duqv dorh nzuonx biauv daaih dorh. Liuz corc mv gaengh gaux hungh sieqv gorngv, Meih dorh naaiv dauh dorn, yie bun gong-zinh meih nyei. Hungh sieqv cingv ninh nyei maac dorh ninh ganh nyei gu'nguaaz. Mbuo mienh haih zoux nyei fai naaiv deix sic? Mv maaih. Mbuo mienh maiv haih zoux. Tin-Hungh nyei cong-mengh za'gengh longx, za'gengh hlo, yaac za'gengh hlang jiex. Ging-Sou gorngv, mv nyei cong-mengh naaic caux mbuo nyei mv fih hnangv. Mv nyei hlang nyei mbuo nyei aiv. Meih mbuo nyei cong-mengh caux yie se mv haih juangc jauv mingh. Yie daaih ninh mbuo mingh, mbuo mingh yie daaih, dongh naaiv aqv. Ziouv nyei cong-mengh za'gengh longx haic. Tengx Faalo Hungh nyei sieqv dorh ninh ganh nyei fu'jueiv. Dorh liuz ninh aengx hlo daaih liuz ninh ziouc dorh naaiv dauh gu'nguaaz daaih bun hungh sieqv. Liuz ninh ganh nyei guaax ziouc tiuv daaih benx hungh sieqv nyei dorn mi'aqv. Ziouc benx hungh sieqv nyei dorn mi'aqv. Hungh sieqv nyei dorn, mbuo hnamv mangc gaax ndongc haaix nyei maaih mengh, ndongc haaix nyei wuonv, gorn-ndoqv ndongc haaix nyei longx. Liuz wuov dauh dorn, hungh sieqv ganh tengx ninh cuotv mbuox. Hungh sieqv tengx naaiv dauh dorn cuotv mbuox heuc Mose. Hungh sieqv gorngv, Weic zuqc yie yiem wuom zorqv ninh cuotv daaih. Mose, dongh naaiv dauh gu'nguaaz dorn Ziouv mbenc naaiv dauh mienh. Diex hnoi mbuo hoqc jienv mingh nor mbuo hiuv duqv gorngv, dongh naaiv dauh Mose se zoux ziex nyungc dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix longc ninh zoux. Ziouv mbenc ninh ganh nyei mienh. Ziouv mbenc nyungc-nyungc sic cuotv daaih. Mbuo mienh dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh mbuo haih gorngv dauh maengc longx, dauh wuonc qiex mv benx, dauh ziangh hoc za'gengh longx haic. Mangc gaax ninh nyei gu'nguaaz daaih mingh guangc. Ganh dauh nor zieqv ndaan zieqv mbuo mv hiuv. Mv baac Mose nyei maa zieqv ndaan aengx zorqv ga'naaiv-nyouh naic jienv, zorqv ga'naaiv-zun naic jienv ninh nyei ndaan mv bun wuom bieqc. Liuz naaiv dauh gu'nguaaz ziouc duqv hungh sieqv zoux ninh nyei maac. Mienh muoz-doic, mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv Mose duqv caux ninh nyei maa yiem, Yiutai Mienh se benx yietc fingx Ziouv ginv daaih nyei mienh, maaih cong-mengh yaac za'gengh guai maaih banh zeic. Meih hnamv daaih ninh nyei maa oix njaaux haaix nyungc ninh fu'jueiv? Haaix dauh nyei fu'jueiv yaac baac, caux haaix dauh yiem ziouc benx wuov nyungc mienh. Ninh nyei maa sienx haaix nyungc, Mose ziouc hiuv duqv gorngv sienx haaix nyungc. Ninh nyei maa njaaux haaix nyungc ninh, ninh hiuv duqv wuov nyungc. Ninh hlo aqv, ninh se daaih caux hungh sieqv yiem. Naaic se benx ninh nyei da'nyeic maac. Ninh nyei maa nyorx ninh da'yietv maac, faix nyei dorh taux hlo daaih. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mangc longx gorngv maiv maaih haaix nyungc benx caqv-bouc nyei sic, Ziouv haih mbenc mienh, haih mbenc sic. Liuz se gorngv mbuo aengx hoqc jienv mingh nqa'haav hingv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, Lewi mv fingx mienh se benx yietc fingx Ziouv ginv ninh mbuo daaih zoux Ziouv nyei gong, yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Ziouv. Dongh naaiv fingx mienh dongh waac, taux ziangh hoc paaiv ndau-touv nyei ziangh hoc ninh mbuo mv maaih ninh mbuo nyei buonc. Weic zuqc Ziouv gorngv, Lewi se mv maaih ninh mbuo ndau-touv, ninh mbuo nyei buonc se yiem Tin-Hungh. Liuz aeqv, wuov deix 11 fingx mienh oix zuqc gapv zunv daaih tengx jienv goux, tengx jienv mangc mv guanh mv fingx mienh. Ninh mbuo benx Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Ziouv. Taux ziangh hoc zoux ziex nyungc gong, ganh fingx mienh zoux mv duqv, oix zuqc Lewi mv fingx mienh zoux hnangv. Ziouv mbenc Mose nyei maengc, ginv ninh nyei die ninh nyei maa. Ging-Sou gorngv, maaih dauh Lewi fingx nyei dorn longc dauh Lewi fingx nyei sieqv zoux auv. Naaiv yaac mv zeiz caqv-bouc nyei sic oc. Se gorngv mingh zorpc zuqc, ninh mbuo yaac mv longc. Ninh mbuo funx gorngv naaic se benx maaih uix nyei mienh, mv haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mv baac Ziouv jaa-ndaangc mbenc Mose nyei maengc. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh maaih naaiv nyungc maengc haih buangh hungh sieqv, buangh liuz mv mingh mbuox ninh die, buangh liuz mv mingh mbuox janx-baeng, buangh liuz yaac mv zoux doqc, maaih hnyouv korv-lienh liuz mbuo hnamv mangc gaax. Ging-Sou gorngv taux hungh sieqv koi mangc buatc benx gu'nguaaz dorn. Gu'nguaaz dorn yaac liemh zeih ziouc nyiemv. M'sieqv dorn hnyouv mau zeiz nyei saah? M'sieqv dorn hnamv gu'nguaaz. Mv gunv mbuo haih maaih haih maaih, mv baac mbuo maaih hnyouv hnamv gu'nguaaz. Hnangv naaic hungh sieqv liemh zeih korv-lienh haic naaiv dauh gu'nguaaz, yaac hiuv duqv gorngv benx Hipv^lu Mienh. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, diex njiec nyei lingc maaih haaix dauh haih gaamv duqv mv muangx ninh nyei waac? Cuotv liuz hungh sieqv zeiz nyei saah? Ninh ganh nyei sieqv mv muangx ninh diex nyei waac. Ninh diex gorngv daix nzengc mi'aqv oc, dorh mingh guangc wuov ndaaih nzengc mi'aqv oc. Mv baac ninh nyei sieqv daaih nzauz daaih hlorpv dorh Yiutai Mienh nyei gu'nguaaz mingh dorh zoux ninh nyei gu'nguaaz. Naaiv se Ziouv mbenc daaih nyei sic. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh maaih kuv za'eix, maaih longx haic nyei za'eix dongh mbuo hnamv maiv tong, hnamv zungv maiv taux, mv baac Ziouv mbenc ziangx. Mbuo mangc mv buatc nqa'haav hingv nyei sic lorqc, mv baac Ziouv buatc nyei. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv. Naaic tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Aav dangh da'nyeic nzunc mbuo aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh oc. Zuov seix daaih lauh yiem naaiv lungh ndiev, mienh duqv zoux bun yie, o yie maiv maaih baengh orn. Aengx caux diex maac nzauh gauh niev zuqc mienh gumh nduov. Ih hnoi oix mbuox mienh muoz, mienh nduov gengh maiv nzauh huaax. Tov laengz zingh Ziouv zuov yie nzuonx daaih, yie maiv zuqc aengx maaih youc nzauh jiu benx baengh orn. Ziouv ninh haih tengx mbuo za'gengh maiv nzauh nqa'haav. A'hneiv muangx Ziouv nyei waac, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou fiev jienv yiem Yo^han, Ziouv Yesu gengh hnamv mbuo mienh camv yiem naaiv lungh ndiev. Tov mbuo mienh muoz maiv dungx zuov ziangh maengc gengh jaaix. Yesu ninh ganh laengz daaih, maiv dungx ngaih ganh goiv hnyouv sienx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.